Ese chico no abres la boca. ¿Qué tienes contra él? No me gusta. No sabemos quién es ni de dónde viene. ¿Y eso qué importa? Es un buen chico y entiende de motores. Más. ¿Por qué me miras así? Eres guapísima. Yo nací allí. Pero vine aquí cuando solo tenía 2 años. ¿Te gustaría volver? Claro. Lento. Es demasiado tarde. No serviría a ninguno de los dos. Comprendo. Solo puedes hacerle el amor a ella, ¿verdad? No, no. Espera, por favor. Escúchame, te lo ruego. Marchémonos, Antoine, por favor. Quédate. No vamos a morir aquí como 2 perros sarnosos. Quédate. No vuelvas jamás con esa puerca negra. Pero aún no comprendes que eres solo un esclavo. Un esclavo de esa maldita ramera. Suficientes para llegar hasta allí. Escucha, amor mío, ¿tienes una cama para dormir aquí esta noche? Pues claro, no te preocupes. Charles. ¿Quieres que venga a buscarte? Dile a princesa que yo me quedo aquí un par de días. Charles es un tío fenomenal, pero no hace falta que me lleves. Puedo ir solo. ¿Cómo puedes trabajar con Antoine? Al momento. Tú eres princesa, la princesa del carnaval. Me acuerdo, el carnaval de hace 3 años. Se equivoca, no soy yo. Me acuerdo muy bien, princesa. ¿Qué te ha dicho esa mujer? Nada, nada. Ya intentaste otra vez matarme, muchacho. Pero ahora ha llegado tu momento. ¡Ahora te toca a ti! ¡Adelante! ¡Ánimo! ¡Tírate al agua! ¡Vamos, demuestra que eres un hombre! ¡Arrójate al mar! ¡Total, aquí solo hay tiburones! ¡Vamos! ¿A qué esperas? ¿Quieres que te tire yo? ¡Vamos!